I primi auguri sono i miei, dalla faccia vostra sto fumando una sigaretta, vi voglio tanto bene e sono felicissima di questa giornata Ciao Giuseppe, ciao Teresa, vi faccio tantissimi auguri, spero che la vostra vita sia lunga, felice, insieme Insomma, mettetevi subito a produr bambini, forza, dai, su, ciao Mariana, se no non te si vede Eh, meno male Mariana sta qua, ciao Giuseppe Ciao Teresa Tanti auguri, figli maschi, Mariana è qua comunque, se vede, sta qua Dai, siamo stati veramente emozionati oggi, contenti di essere qui e speriamo insomma di non perderci più tanto di vista come è successo negli ultimi anni, un bacio Ciao Questa è Giulia, amica mia l'ho portata adesso Auguri agli spazi Dai Giulia Auguri Ma sono auguri, sai dire E che devo dire E che ne so, fate tanti bambini Tanti bambini, tanta felicità Divertitevi Ma che è stato buono Dopo torniamo eh A dopo Sti cazzi Vorremmo fare un augurio speciale a Giuseppe e Teresa Vai, tocca a te Tutti Va bene, tanta felicità Auguri Giuseppe e Teresa Auguri Tanti auguri ai figli maschi da Milano, da Roma Anche femmine E da tutta Italia Ciao, tanti auguri Ciao, bacio Ciao Quindi? Quindi, Giuseppe Magida Aderemo pure tu Non scherzo eh Auguroni A voi sposi un augurio di grande felicità Questo mi avete riportato in un posto dove da giovani venivo a fare le immersioni A questo tipo di sport mi è meritato la vita Vorrei che a voi vedassi la felicità Sposa Sposo Un primo è lo sposo Romano Romano Bastardo sei tu Romano Bastardo sei tu Teresa, Teresa Stasera I fuochi d'artificio Teresa Taro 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 Eccoci Finalmente tutti insieme Ce l'abbiamo fatta Auguri Sei l'ascensore In alto là ci stanno a guardare Allora siamo felici Amici contenti Che sta qua E gli sposi sono splendidi Speriamo che un fidanzato Trova pure Laura Che sta qua per trovarne uno Ma io No uno non mi basta Ma me sai che qua lo trovo Ne voglio due Come vuoi Romano? Eh un bello Romano E' bello A cercare A Roma Qui ci sta Vabbè Vabbè Sono tutti belli Ma insomma Siamo felici Siamo contenti Vi raccomando Vi raccomando Godetevi questo momento E siete felici per una vita Un bacio Vedi i maschi Un bacione da Marco E' un belto E si può smettare da me Mi ha impressionato Teresa Ti voglio dire una cosa Stasera quando vai a letto E vedi qualcosa che si muove Non aver paura Tanto quello è scarico Hai capito? Maria Ma tu sei di San Giuseppe? No di Ottomiello Sono moglie Angelica Auguri di nuovo Ciao Ti siete belli Continuate a essere sempre Che sei belli La maluccia La maluccia La maluccia Che metti nella notte Ma non Tene Questa notte la tiene appesa E c'è la mia Tene Tutta la notte la tiene appesa Se è una mala Inchiappampesa Vete re Vete re Inchiappampesa Significa Donna intraprendente E Teresa E Teresa E una donna intraprendente Altrimenti Non poteva sposare Giuseppe Il suo sposo Auguri Che emozione Mamma mia Non me lo aspettavo Così il mio matrimonio Sono molto emozionata Siamo felicissimi E le lacrime dello sposo E lo sposo Ha pianto in chiesa Ma stupito Non ci speravo proprio Che piangesse Meno male ha pianto Perché lui doveva piangere Sono felicissimo Io amo te Ciao Grazie a tutti A lui stasi A Giuseppe Chi l'avrebbe mai detto Hai trovato una ragazza E t'ha sposato È incredibile Finalmente Siamo arrivati al Al giorno X Al giorno X Dopo tanta preparazione E tanta Si che ci ha fatto C'ha fatto Comunque È un anno Che non dimenticherò Ah è vero Anche io Anche io Quest'anno è importante Per tanti potivi Per tante cose belle E come i veri amici Ciao Mi chiamo Nola Sono da Irlanda E sono qui E ho visto Justo La festa Di Giuseppe E Credo che sono bellissime E ho visto All the happiness In the world E dove è qua? E ho visto Ma Rosa Valtoni Non ha gabbia Auguri Auguri Tanti auguri Congratulation From all of us Auguri bravo Bravo Yes hello All right Is that it? Che è una bambesa Do you know when it's finished? I don't know How do you know? Che è una tante in her face Hello Allo Alla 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 Giuseppe Vabbè La cena Il pranzo Quello che ti parla a te Ma non mi che se vi mette sposati Vabbè Io penso che già ci è ripiato questo Giuseppe Giuseppe Vabbè Il piaccio Vabbè La cena Il pranzo Ma non mi che te tu E sposati La cena La cena La cena Giuseppe Giuseppe Abbatte i dati Un bacio Giuseppe Maria non vuole entrare Davvero E' come va Auguri Agli auguri Aguri sposi A tutte e due Due gemelli Tanti auguri agli sposi Da parte dello zio Carlo Con tanti auguri E tanta felicità Caro Giuseppe E cara Teresa Non ci speravamo più Però alla fine Mi siete sposati Insomma Bravi Auguri Tantissimi auguri Da Verona Ti favo tanti auguri Tanti auguri A te Teresa Siete bellissimi Facialmente Ma chi te l'ha fatto qua Chi te l'ha fatto qua Giuseppe Tanti auguri Aguri Al tuo silenzato E per te Amore Ficilità Gioia E tutto ciò Che è desiderato Nella vita Auguri Giuseppe Confessate Giuseppe Voglio ascoltare Tu che è buono Ma porca valetta Giuseppe sposate Mannaccia Non gli ascoltare Non gli ascoltare Guardati la tua storia Perché in altra Come a lei Non te capita più Ma non gli è da letta Cugine Non sa quanto Te ne capitavano Meglio da lei Ragazzi Vi auguro Tanta felicità Sempre Come oggi Come si chiama Siate felici Sempre Giuseppe Teresa Vi auguro La più grande felicità Del mondo Capito? Nostra nipote È una ragazza precisa Quadrata Impeccabile In tutte le sue cose Stasera ha preparato La festa di matrimoni Già da tempo Per la verità In un modo eccezionale Ha fatto tutti felici E contenti Sia per le cibarie Sia per il modo In cui si sta Involgendo La festa Diciamo Tanti auguri Felice vita Saluti Ciao Ciao E come si fa? E via la vita Ma tua mamma Te la porti a Roma Per piacere? C'è lei davanti A che polle Dai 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 Portatela Bella Giuseppe Guarda un po' Che ti ho portato Fimbo Giuseppe Io un po' Ma chi te l'ha fatto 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 Ma è davvero Mannaggia Tu e Giuseppe Li dai tuppata sono Avevamo dato Belli cucini Tutti Scapolotti Porco Te le stai Lascia per te Ciao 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 Auguri E tanta felicità E due gemelli Maschile e femmina Va bene Va bene Fai questi gemelli E porti a tua madre a Roma E non rompere le scatole Hai capito? Porti pure a tua madre Perché è un po' Cacacazzo Popola popoporo Popola popoporo Ciao Peppi Ciao Peppi Ci vediamo? Ci vediamo Di fai buon viaggio Buon viaggio Buon viaggio Buon viaggio Buon viaggio E poi vieni a casa E poi vieni a casa Ciao ragazzi Grazie di questa bella giornata Vi auguro un bene Siete bellissimi Ciao Tantissimi auguri Agli sposi Con congratulazioni per la festa Gli sposi più belli E per domani forza Italia Forza Ballotelli Un bacio dallo staff Ricordi Sanfranco Il numero uno Amore tu sei pazzo Ma che stai combinando là dentro Canti, balli Non ti ho mai visto così Però ti amo amore mio Ti amero per sempre Ormai siamo marito e moglie Quando abbiamo mangiato Giuseppe Adesso tocca a te Siamo al pesce Scusi Dovrei fare una ripresa Zica Venga Vabbè Un attimo E sono subito Teresa Lo faccio solo per te Giuseppe È tutto per te Tantaguri Attereta Tantaguri Andupeppe Andaturi Attereta Andaturi In plani Tantaguri Tantaguri